oi, see on ju päris ja lugu, seda oskavad kõik, isegi mina oskan seda peast. Jaanipäevaks kõrgeks kasvab rohi, rinnus saadik kiigub kaste hein. Ütle, kus ma rada teha tohin, igal pool on noori õitsev hein. Ütle, kus ma rada teha tohin, igal pool on noori õitsev hein. Jaani õhtul süüdatakse tule, tantsub latsil tallatakse hein. Aastas kord see õhtu ette tuleb, igal pool saab muserdatud hein. Aastas kord see õhtu ette tuleb, igal pool saab muserdatud hein. Vaata siin meie ees viljeletakse uut polka stiili, aga see on järgmised põlvkonnad, et tantsivad kõik niimoodi seda. Jaani hõõl on sõna jalad hõites, metsal, kus kõrge-kõrge hein. Lapsed, lapsed, sinna minna võite, nii kui nii sealt asvatud saab hein. Lapsed, lapsed, sinna minna võite, nii kui nii sealt asvatud saab hein. Jaani päeval rinnu nii on rohi, sügis jõuab jääb vaid kulu hein. Ja mina tahan tänada kõiki, kes täna on tulnud siia Jaanikule kokku. Võta hoogu. Proovi visata hästi sinna suunda. Lõkkeni võib välja visata täitsa. Mitte selja taha, ära selja taha visata. Oh, tubli! Nii, Veeliks valmistub. Opsti! No nii, aga nüüd mõõdab liit. Kaheksa. Et sihtmärk on punase mikrofoniga, eks siis teda tasub proovida pihta lüüa. Nii, ma olen siin. Nii, olge valmis. Esimene viskaja. Oh! Kus see maandus nüüd? Umbes siin. Jaak on 53 aastane. Ei ole vahet. Okay. Võta voolu. Ja tuleb 53 meetrit jälle või? Ei, ja ise läks ja tuleb siis 30 meetrit ära. Alla selle kätli ei tohi. Oh, see oli jälle paigas, kus visata. Ja, oh, ja tuleb eest ära ja pidaaegu pihta kõigile. See oli nüüd kõrgusrekord kindlasti. Aire Lendel ka punane pea, nii et... Vaatame, kas... Ära on! Ja ära... Nii, siia pole olegi keegi visanud. Aga ei tea jah, kuhu suunas. Täpselt lendab. Tuleb üles poole vaadata. Jah. Igaks jõuks. Kõrgus oli hea. Kõrgus oli igates väga hea. Hea. Tulge eest, tulge natuke eest ära. Sest ummik on ikka selline ettearvamatu. Seda me ei tea kuhu. See peaks olema tänase päeva pikim visega. Nii, siin on ka tehnoloogia mängus. Oi! Tubli! Nii. Stiilipunktid tulid kindlasti. Ka päris kaugele, prügi kastini sinna. Kas meil on veel? Järgmine jääb ka. Oh,
Kui keegi veel tahab registreerida, siis oi! Igades esimene põllu peale vise. Ma ei tea, me kummiku ka üles leiame, aga... Leitud. Aga pikkust me ei tea seda. Ja võib veel tulla kirja panna, kui keegi veel soovib. Praegune rekord on meil... 24 meetrit või? Nii. Oho! Ka päris kaugele. Paljal on kindlasti parem. Võibolla oleks teine kummik jalas olema. Oho, päris kaugele. Päris kaugele. Julgustame Tiitu siis. Tal on väga eriline kauboi tehnika. Aga ta rõõmus vähemalt. Oho! Päris kaugele ja kõrgele ka. Oled mu jäine kuninganna. Sindu ajan ma. Oled mu jäine kuninganna. Aga mõistust väga vähe. Nii, olete valmis? Nii, üks, kaks, kolm, läks! Nii, siin ei ole allaannist. Ei! No nii. Nii, valmis? Üks, kaks, kolm, läks! Nii, ei, siin ei olnud isegi mitte võimalust. Tauno, kolm võitu juba. Kiik tuli meil vastu Taunole. Kiik versus Tauno. Nii, pange valmis ennast. Taunole vasend sees juba. Siin ei ole väga suurt vahet, ei ole vist. Mõtlesime natuke pulga siia poole. Nii, üks, kaks, kolm, läks! Ai, see on päris väga tasane. Tauno! Kõmba! Nii, Kiik pittis ära. Kiik, me hakkame sulle nüüd vastast otsima. Oled sa selleks valmis? Ei ole, aga sul ei ole valikuid. Sul ei muidugi jalanud. Ei, tema ei tõmba, tema lihtsalt annab nõu seal. No, nad on väiksemad ka, ärge nüüd siis. Kristot ei ole näha. Okei. Üks. Ka. No tõmmake poisid nüüd, mis te nüüd?
Üks, kaks, kolm, läks! Tüdrukutel on lihtsalt üks ankrumees. Tõmmake, tõmmake, poisid! Ei tee tuul müürile midagi. Poisid on visad ikkagi, ei anna alla. Nii. Ei aidanud see ankrumees ka ikkagi vist lõpuks, et... Poisid! Kaks, kolm, läks! Oi! Poisid, mis te nüüd teete? Nüüd annud natukene siis... võimalust tüdrukutele ka, aga... Kaks, kolm, läks! Nii, tõmmake! Ei! Siin, liiga lihtsalt andsite alla lihtsalt. Olete valmis? Üks, kaks, kolm, läks! Oi, seal on nüüd midagi ebavõrdset, kuule! Nii, siin läheb võistuseks. Tõmmake! Tõmmake! Teele, kus sa pärit oled? Imaverest. Imavere, meil on Imavere esindatud siin. Nii. Väätsa ja Imavere. Ma natuke tõstan seda. Nii, valmis. Üks, kaks, kolm, läks! Nii. Tundub siiski, et Väätsale täna vastast ei ole, aga veel ei ole lõppenud. Imavere veel ei anna alla. Nii. Ei ole kerge. Ikkagi siiski. Väätsa võitis ikkagi. Siis on akna ees, jälgin märga tänavat. Kohe loojumas päev, nängu ju värava. Ta riided vette
oleks jäänud tänaval. Inges piinab pitsita, seisan üksi väraval. Kas oli ta kummitus, õhtu päikese käes? Mulle jääb vaid unistus, sulen silmad ja näen. Nii seisab seal tänaval. Oi, aitäh! Läks! Ala nii! Bogdan võitis! Üks, kaks, kolm, läks! Lapsed liiga kaugemal igaks juhu! Kõike hästi! Nii, üks, kaks, kolm, läks! Nii! Ikkagi Bogdan võitis! Kas on meil julgeid? Kristjan, ära ennem kuku! Üks, kaks, kolm, läks! Ikkagi kohdas 1, 2, 3, läks! Nii! Teile! Oi! Aga teile võitis! Spasiba kohdanele vastu! Kes tuleb teilele vastu? Nii, kuidas on sinu nimi? Martin! Martin! Astume koomile! Nii, olete valmis? 1, 2, 3, läks! Teile oli väga huvitav tehnika. Jaa. Ja järgmine on Eleni valmis siin. No teile! Eleni on ka meil võitnud siin. Nii, olete valmis? Nii. Üks, kaks, kolm, läks! Lapsed tuleme kaugemal aivaks juhuks. Nii. Nii, võitleme. Nii, ikkagi teile! Oi, ei olnud pikka pidu siin. Nii, kas tõesti keegi teilele vastu ei saa? Nii. Üks, kaks, kolm, läks! Oi! Nii, teile kukkus ka küll, aga hiljem. Nii, Raido. Raido läheb, tõsine mees. Teile tundub siia mani võitvatu. Kas Raido kavaldab teile üle? Nii. Üks, kaks, kolm, läks! Raido võitis ikkagi teile ära. Nii, Oisu ja Vätsa. Üks, kaks, kolm, läks! Sõbrad on koos, kohe näha, vajad sõbraks. Erdo ja Tauno, nad on juba võõtu võtnud meil siin kõie veos. Lapsed, tulge kaugemale, lapsed, igaks juhuks natuke tulge kaugemale. Nii, olete valmis? Üks, kaks, kolm, läks! Tauno! Nii, tegutseme! Üks, kaks, kolm, läks! Kauno seisab kudagi kaotuselt paigal. Kauno tegutse ka! Võttis maa, lähtu siis eks andmiseks. Üks, kaks, kolm, valmis, läks! Võiduga tänase pari.
nii. Kuidas on sinu nimi? Tim Salveem. See on huvitav nimi küll, jah. Aga siiski, olete valmis? 1, 2, 3, läks! Nii. Tauno siiski. Võidab. Nii, 1, 2, 3, läks! See oli natuke, ei kättega ei tohtinud. Jaa, nii kättega ei tohtinud, jah. Ikka sellega. Nendel mängudel, nendel jaanidel. Nii et sa oled jaani tiitlit väärt küll. Topelt võitja ja sellepärast ka selline natuke suurem kingitus sulle. Nii. Kas on peaga öelda ka? Häid pühi. Osta kõik paremat head. Palju õnne! Aga ikkagi ma arvan, et naised on ka ühte auhinda. Nii, palju õnne. Nii et tubli. Väga tubli. Aga nüüd veel, kes tahavad. Anname välja ühe suurema auhinna. Ja ei tasu nukrast lasta. Järgmise, kui ansambel pausi teeb, loosime välja veel bileteid. Ning vahepeal, kui ansambel esinema hakkab, üritame ka vaikselt tõkke üles panema. Elame kaasa, aitame!
vaja loota. Nii, kui sa üles tõstad. Käed sirgeks. Tähelepanu, on seda läks? Ai, ai, käed hästi sirgeks, niimoodi. Käsi vajub ära. Ehk siis käsi on ära vajunud ja vaistab maa ära, kuna käsi on ära vajunud. No nii, läheb kirja aeg. No ja päris hea asend on, päris hea asend on. Õlleisu on suur, tundub. Õlleisu on suur. Kui tihti sa poest niimoodi õllega välja tuled? Käed ees. Iga päev. Iga päev, no siis on see harjumus juba. Nii, julgustame ka nüüd. Ei ole nii kerge. 40 sekundit selgelt ette välja sinna paik käima. Nii. No julgustame ka. Eelda ma ei sinna võitu juba täna. On keldule ka kaasa läheb ja ole. Minga kerta! Veel! Juba läbi küll!
kas kaks koht kui pelisin, siis keegi ei seisme, ei kõik jõudu mõtteid loeg. Ma ütlesin, et oleks ja võtsed siis kohvi jooks. Ai, ai, keegi, kaitse hingelde. Ai, ai, keegi, oled just see. Ei leidnud seda, keda looksin. Mul kaasas lilled olid temale, kui temas sellest ei hoolin. Ei jäänud üle mul kui lahkuda, see haige tee pealt on sinna riiv. Need lilled teistele on kingi maa ja kohe saab siin samas pulli. Ja veel kord pala sada, meil on kõige kokkui. Saame peavad ürutuks jäädata. Ma sada, teeme uued ringid. Nüüd ja väegu pidu panna saab. Ma sada, meil on meies kokkui. Ei keegi saame peavad ürutuks jäädata. Ma sada, teeme uued ringid. Nüüd ja väegu pidu panna saab. No nüüd me pangi selle laulu sisse viisavalt politseid. Natuke enegi on peaaegu. Raukula külas nägin see muusi ja enam sulle vähem mõtule. Me pidu tuuri vedas ülesi ja viina võtsin terve putle. Ei tea kui kaua keskis piiruse, ma leidsin ennast võõras koodis. Ei kaasad teisi palju riidesse ja ütlesin, et lähen. Vaikse linna, rahat taksojaks vastu ei löö. Viis küll laus on nüüd viimase nalja, jääd pole praegu me mäng. Kõik kappi ei tee mõned kaljad, kuid sinuta jääd mu säng. Sest et sinu silmad on kui võõrad, kuigi ilusad linna tuled. Nii ilusti tantsivad siin.
ansambel täna tehtud on. Aitäh teile. Turvalist kodujõudmist teile.